une semaine. Une semaine après le dernier rush, où vous me voyez percer cette putain de vis de merde. Et j'en ai eu ma claque, j'ai passé une journée dessus pour essayer de ne pas niquer le filetage de l'arbre à cam, qui était tout neuf. Du coup, j'ai racheté un arbre à cam. Voilà, j'ai racheté un arbre à cam. J'ai pas niqué le filetage, enfin je crois pas, mais le filetage de la vis, il est resté dedans, avec des tournes à gauche. Toute la journée on a essayé, et il a dit non, je veux pas, je veux rester dedans. Voilà, donc on a reçu toutes les pièces entre temps. Donc les anciennes pièces, donc on a la chaîne, le tondeur qui a complètement pété, les vis qui ressemblent plus à rien, l'ancienne vis que voici, du déphaseur. Et donc là on a nouveau joint, nouvelle chaîne, nouvelle vis et un arbre à cam. Alors vous allez dire pourquoi t'as pas directement acheté des arbres à cam préparés. Comment te dire, arbre à cam, là j'en ai eu des préparés, c'est minimum 1200 €. Minimum 1200 €, puis après il faut faire les réglages, parce que les cams elles sont plus grandes. Voilà. Un arbre à cam comme ça là, juste un échappement, c'est 90 balles. Le choix est vite fait. Oui, on va peut-être dire que je suis un rat, mais 90 balles à 1200 €, je préfère mettre 90 balles. Sans compter que tout le reste à côté, faut le payer aussi. La vis et tout le bordel qu'il y a. Plus le fait que ça mette une semaine à arriver. Voilà où on en est. Là, ce que je vais faire, c'est que on va retirer toute cette merde, j'avais protégé. Mettre le moteur au PMH. Retirer la courroie de distribution. On va retirer tout ça, on va retirer ça, on va récupérer l'arbre à cam qui est tout neuf et qui est mort. Alors j'essaierai peut-être de, maintenant que j'en ai un autre, de récupérer au pire des cas la vis sur un établi. Peut-être que, on sait jamais, il pourrait resservir. Mais en tout cas, on va remettre le nouvel arbre à cam. On va essayer aussi d'ouvrir le déphaseur d'arbre à cam pour le bloquer à l'intérieur. Comme ça au moins on est tranquille. Parce qu'il n'y a pas de kit. J'ai cherché, j'ai envoyé des messages en Allemagne pour essayer de voir s'il existait des kits. Si je voyais il y avait des arbres à cam préparés avec des poulies dentelées sans ça. Ils m'ont dit non, on fait pas. En gros, achète mes arbres à cam, comme ça tu l'auras. Les arbres à cam, c'est 2600 €. J'ai dit non, en fait. Donc on va essayer de faire un VVT lock là-dessus, sans niquer les vis. Parce que apparemment, j'ai pas de chance. Et puis on va voir ce que ça donne. Yeah. Get that. Worn out soul. Let it spin. Yeah. Rust on the needle. Get that. Worn out soul. Rust on the needle, let the past rotate. Groove full of tension like a sealed up fate. Baseline drag like a chain through time. Kick hit heavy like a debt in rhyme. Snare snap echo in the stairwell hall. Jazz notes drip like they bout to fall. Dust in the air where the crates reside. Every record got a truth inside. I write with the hunger of a cold night meal. Every verse I drop got a wound to heal. No shine on the struggle, just raw intent. Words stay sharp where the pressure bent. Turntables spin like a restless mind. Cut slice through what they left behind. From the curbside talks to the booth's dim light. We keep that fire through the endless night. Rust on the needle, let it bleed that sound. Crackling through the silence when the beat drop down. From the dust in the groove to the soul we reveal. We alive in the rust on the needle for real. Rust on the needle, let the record cry
old school truth never fade or die. Through the hiss and the hum, let the whole world feel that eternal tone. From the rust on the needle, yeah. Keys play low like a half-closed dream. Horn line fade through a tape machine. Every loop got a story untold, like a voice trapped deep in the analog code. Back when the cipher was the proving ground, now it's noise over substance, drowning the sound. But I stay in the pocket where the real still knock, where the rhythm hit hard like a ticking clock. Boots on pavement with a head full of lines, trying to make sense of these fractured times. Each bar like a brick in a fragile place, building something real they can't erase. Crossfade to glide like a blade through truth, separate lies from the roots of youth. If the world lose touch with the sound we made, we revive that pulse in the boom bap wave. Rust on the needle, let it bleed that sound, crackling through the silence when the beat drop down. From the dust and the groove to the soul we reveal, we alive in the rust on the needle for real. Rust on the needle, let the record cry, old school truth never fade or die. Through the hiss and the hum, let the whole world feel that eternal tone. From the rust on the needle, spin slow, time fold, stories live in the grooves we hold. Bring it back, one more time. I seen light in the cracks of a broken plan, where a beat give voice to a silent man. No chains on the words, just the need to speak. For the strong, for the lost, for the one, the weak. Now the groove still turning, the world going fast, but the roots hold firm and the echoes past. Every kick like a pulse in the rebel chest, every snare like a test, we don't second guess. So when the system fade and the screens go blank, we still got the rhythm in the memory bank. Rust never kill what the soul reveal, that forever sound from the needle's feel. Yeah, yeah. It's timeless right there. Rust on the needle, still speaking. Boom bap, never rust. Yeah. Flip it over, side B, where the real stay. Listen close, yeah. Flip it over, side B, where the real stay. Listen close. Yeah. Side be spinning where the truth gets stored. No radio shine, just a mic in the court. Needle drop deep, let the secrets unfold. Every groove got a story never fully told. Upright bass creep with a late night sway. Kick drum knock like it's here to stay. Snare hit sharp, cut straight through lies, like a glimpse of truth in the sky. Ok, donc là on a fini du coup de faire le couvercle pour les arbres à cam. Pareil, la culasse elle est clinique. Donc là on va pouvoir tout remonter. Ok, donc la culasse est nettoyée, les arbres à cam sont posés. Donc là je vais mettre ça. Donc j'ai bien mis la pâte partout. Ça va être sympa encore. Ok, du coup j'ai mis toutes les vis, je les ai préserrées. Le couple de serrage, j'ai été voir, c'est 8 Nm et 90 degrés, donc je vais faire ça tout de suite. Ok, maintenant il va falloir que je fasse tout à 90 degrés. Ok, donc là on est sur le VVT, on va l'ouvrir pour faire un VVT lock. Et voilà. Ça n'existe pas pour le Dolite FSI, il n'y a rien qui existe pour supprimer le VVT, malheureusement. À moins peut-être d'acheter des arbres à cam à 2600 € et du coup on a des pignons qui vont avec les arbres à cam.
J'ai pas envie de mettre des arbres à cam à 2600 €. Je compte pas sortir 1000 chevaux. La plaque est retirée. Donc, nous, on va y mettre des petits bouts de métaux, comme ça là. Des petits carrés qu'on va couper. Je vais prendre les dimensions. Et je vais en faire 5. Et du coup, ça tournera plus du tout. Une fois que tous les 5 seront faits, je refermerai et puis on aura un VVT lock. Voilà le VVT lock fait. Donc j'ai coupé des bons gros bouts d'acier. Donc un gros coup de nettoyage j'ai fait. Là je vais remonter, je vais mettre de la Loctite pour les vis, pour être sûr que ça bouge plus. Et puis je vais pouvoir tout remonter. Je vais faire tout ce qui est chaîne d'arbre à cam. On va s'occuper du coup de dégraisser les trous de vis pour le filetage pour que la Loctite tienne bien. Fixer le tendeur de chaîne. On va mettre le déphaseur d'arbre à cam avec la chaîne. On va fixer aussi la vis du coup dans l'arbre à cam qui sera tout neuf. Avec la vis que j'ai galéré à percer. Et puis une fois qu'on aura fait tout ça, on pourra faire nos tours moteurs. Vu que les arbres à cam seront synchronisés. Une fois que ce sera tout fait, je pourrai remettre le couvre-culasse, remettre la voiture en huile et du coup j'aurai plus qu'à m'occuper du capteur PMH qui, on voit bien, a pris un petit coup quand même avec l'ancienne poulie que j'avais fait faire sur mesure par un mec. Et puis du coup ouais, ce sera tout, donc faisceau et réglage du capteur, et si c'est tout bon, bah pourquoi pas, on reste comme ça. J'ai eu un problème avec une ou deux vis. Le filetage était légèrement abîmé. J'ai dû refaire les filetages parce que les vis avaient ballotté dedans suite à la casse du tendeur de chaîne. Donc ça les a légèrement ovalisés. C'est réparé, c'est serré au couple. Donc si c'est bon, c'est bon. Les vis sont neuves, Loctite. Dust on the wax like forgotten dreams. Life ain't clean like it look on screens. I jot pain down in the crooked line. Every bar like a piece of time. Turntable talking the language raw. Cuts translate what the streets once saw. From the echoing halls to the block outside. We let rhythm speak what we can't hide. Side B confessions in the midnight spin. Crackles tell where the sound been. From the dust in the groove to the drum. Ok, donc là toutes les vis sont mises avec un joint neuf, toutes serrées. On a laissé l'électrovanne, donc elle n'est pas branchée et le VVT est bloqué, donc ça ne bougera plus. Il me reste plus qu'à mettre la petite durite ici. Faut que je remette mes fils de masse. De l'autre côté, je me suis occupé du coup de remettre le cache culbut. J'ai fait mes tours moteurs, donc tout est bon. J'ai remis ma bougie, j'ai tout refait. Donc là, ce que je vais faire, c'est que je vais remettre les poulies. Donc dumper avec la PMH. Je vais remettre mon couvre-culasse. Et ensuite, je vais pouvoir remettre mon support moteur. Et je pourrais m'occuper juste du capteur par la suite. Donc je suis passé sur une poulie allégée de chez Bartec. Elle est vraiment très très légère. Additionné à ça, j'ai fait faire une poulie justement sur mesure. Voilà. En serrant les vis, ça a tout pété. Elle a pris des cailloux. Mais sur mesure, taille et masse, donc en 60-2 pour le PMH du Max EQ. Du coup, j'ai fini de monter le support moteur. Le moteur est posé, est en lieu et place. J'ai mis le couvre-culasse. Je n'ai pas remis la courroie d'accessoires. Au final, j'ai le capteur que voici, PMH pour le Max EQ.
si je le mets en lieu et place, je pourrais plus passer ma courroie. Donc je vais pas le remettre. Je peux remettre le galet tendeur, je vais remettre le galet tendeur. Donc ce que je vais faire, c'est que là, je vais remettre le vase d'expansion, le galet tendeur, mes 4 bobines, je vais tout rebrancher. Et puis demain, je reviens et je ferai tout ce qui est capteur. Et je remettrai en huile. Je tenterai de démarrer la voiture parce qu'il faut que le capteur soit bien positionné au millimètre près pour que ça démarre. Et ça démarre, ben, je ferai tourner le moteur pour faire un rinçage. J'ai acheté de l'huile pour vraiment nettoyer le moteur. Et ensuite, je remettrai une très bonne huile. Donc voilà. Hop. Et ben, et bon. À demain. Nous voilà le lendemain. Du coup, on a mis la voiture sur le pont aujourd'hui puisque le garage est fermé. Ce qu'on va faire, c'est que aujourd'hui, là, bah, du coup, comme hier j'ai retiré le capteur, j'ai possibilité de remettre la courroie d'accessoires, donc je vais la remettre tout de suite. Je vais mettre la voiture sur le pont, comme ça au moins elle sera un peu plus à hauteur. Et je vais m'occuper directement du faisceau du PMH pour le Max EQ, pour passer les fils en fil blindé. Une fois que ce sera fait, je pourrai mettre la sonde, le bas moteur, lever la voiture. Donc on va faire ça. Une fois que tout ça sera fait, on la met en huile, on la laisse, on espère qu'elle démarre. Si elle démarre, on la laisse tourner un petit peu histoire de nettoyer. Et hop, on revidange, filtre neuf, huile neuve. Et je vais commencer par ranger. C'est pas mal, il y a des outils de partout. Je vais ranger, comme ça je me retrouverai mieux. Putain, même la voiture elle est montée sur le pont, incroyable. Ok, courroie d'accessoires et fil. Excuse-toi. Hop. T'en prends de la place toi. Je suis dégoûté. Je viens de voir que, vu que le téléphone il était en surchauffe, à cause tellement il fait chaud dans l'atelier, même à l'ombre, bah ça m'a déconnecté tous mes micros et du coup j'ai aucun son sur toutes mes vidéos. Je vous refais un topo. J'ai retiré du coup le fil blindé de la baie de pare-brise. Voilà. Pour réduire la longueur. Donc j'avais fait en sorte que je voulais faire un seul et unique boyau de câble. Et du coup j'ai fait passer tous les fils ensemble, même fil blindé, quitte à même laisser énormément de longueur sur les fils, histoire que ça efface le plus propre possible pour éviter d'avoir 50 branches différentes pour aller à un capteur ou à un autre. Apparemment c'est peut-être pas la meilleure des choses parce qu'effectivement ça rejette de la chaleur, plus des interférences, et peut-être que du coup on est arrivé à la limite de ce petit câble. Du coup on espère en tout cas que c'est ça. Là du coup ce que j'ai fait, c'est que j'ai réduit donc la longueur du câble qui passait un peu dans la baie de pare-brise. Je le fais passer seul hors le reste des fils, et donc là bah voilà, il me reste plus que cette partie là à souder, le remettre sur la voiture, régler le capteur au niveau de la poulie parce que ça doit être très très près. Si c'est trop, ça démarre plus, donc il va falloir que je fasse ça correctement. C'est que je vais finir ça. Et puis, à mon avis, je vais pas pouvoir laisser le téléphone, mais il fait tellement chaud dans l'atelier. C'est un four. C'est un four quand on est sous les baies vitrées, plein après-midi. Là, je soude mes deux fils, je remets tout nickel au propre, histoire de bien tout ranger. Si vraiment ça fonctionne pas, je serai obligé de changer le capteur, par contre. Voilà, j'ai rangé tout le faisceau, il est entièrement protégé. Je me suis occupé de souder tous les fils et de les protéger. Il reste plus qu'à mettre de l'huile. Le capteur est déjà en bas. Et puis on va pouvoir y mettre du coup le petit silent block pour la suralimentation. Et mettre ça après avoir mis de l'huile et élever la voiture. Ouloulou. Ok. Capteur, j'ai mis l'huile. On voit
la pâte de fixation qui est là. Le capteur est là. Alors, le capteur, comment il fonctionne, tout con. Je le fais passer au-dessus de la surale. Hop, voilà. Il rentre dans le trou. Un contre-écrou. Et on est bon. Je mets mon contre-écrou. Voilà. On a l'huile dans le moteur, tout le faisceau électrique a été fait, la sonde elle est installée, j'espère que le réglage est bon, ça se joue vraiment au millimètre près pour le démarrage. Dernière chose à faire, voir si ça démarre. Je vous dis ça se joue au millimètre près,